Dagiti pagtengken paspasama ko ni po diti nagduma lugar dito Ilocos Norte. Amuen tayo manipo de ni Idol Dennis. Damanin apo dagiti pimusay. Anatrason na nga tayo teman maki damag. Tawagaklatan ni Idol Dennis. Ket mali deti ora siya gayam ket tilitabangi rin. At dadaapo na paspasamak manan at dati nalmos nga menor de edad sa zay Badok ken Burgos no jak nga mariro updatean tayo man no adabati foul play na digito itatang paspasamak when no talaga kit di nga na bye-bye and ayan na ni Idol Dennis iti mawagan. Idol Dennis, good morning. Please come in. Good morning, Idol Joan. Talong menor de edad di Pimusay. Gapo iti panakalmas iti nagsinang lugar iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti laing weekend, Idol Joan. Umuna, ijay Badog Ilocos Norte. Panakalmas iti agkabsat nagtawan iti pito ken siyam iti barangay Turod Badog Ilocos Norte. Nabasa ti report ti PNP alas 7:30 ti Rugby ti June 28 nakaawat iti tawag ti PNP manipod ti barangay Turod nga da iti respondyenda gapo ti panakalmas ti duwa nga lalaki nga gabsat nagtawan ti pito ken siyam manipod iti barangay Turod Badog. Alas 11:35 ti bigat ti investigasyon ti PNP iti duwa nagkabsat nga lalaki iti napanagdigos iti tudo iti ruwan iti pagtenganda kalpasan na nagturong da iti taltalon nga napan nagala iti Sancha nga asidik iti creek. Alas 4 iti imalem, nadlaw dati ina, dati duwang bing, nga hamda pa'y nagawid, mapagpukaw, sigapuna, nga ni White iti panagbirbiro, katuana, dati kabagyan na, kinito bisyalis iti barangay. Nakita, dati duwang bing, nga dati creek, dati Turod Creek, Idol Joan, nga dagito kita, dito nag-itidanom, nga sumeten iti inda pa ng panangala Idol Bernard iti agkapsat kim iti dua awanen iti puta pay iti mayaon da iti nadakamat nga creek ti ag 27 taon na ubing naitry iti Santo Cristo Milagros Hospital iti sinait idinto nga ti manong na nga siyam ti taon na naitry mo ti Arechio iti Santa Cruz Bado kim agpadpada na ito nga naklara nga dead na rival babayan ka itatanding physician may basar ti postmortem examination pimusay dagiti biktima gapo iti panakalmason no asphyxia secondary to drowning kunati PNP dati napasamak ket gapo pa lang iti inda panagdigos nga sulatan iti panakalmasda iti met kalman Idol Joan sa balipay insidente iti panakalmas ti napasamak iti iti Burgos, Ilocos Norte. Nabasa ti report iti PNP Burgos alas 10 iti bigat kalman nakaawat da iti report manipod iti Philippine Coast Guard nga iti na-rescue nga ubing nga agtawan ti siyang malalaki manipod ti barangay Bubon, Burgos, Ilocos Norte. Iti investigasyon iti PNP ti ubing ken iti amana iti napanda nagdigos iti bye-bye ngem idinta na manrimaan ti panag cellphone dati amaket san na puputan nunap na panan dati anak na impagarot na nga nagawid iti baleda sud kapuno na panagdinilpiro kim awon latta dati ubing piman nga kadua na napan iti igit iti bye-bye Idol Joan iti mesensyon ti PNP alas 9:30 iti bigat tagturong dati biktima ken ti amana iti igit iti bye-bye masalang a kilometro iti pagtinganda manipot iti igit iti bye-bye Idol Joan. Gabuta rito nagkitaw ti tulong dito ama
para palang iti panabirog iti anak na nagpaut to patapulo nga minutos iti wire iti Philippine Coast Guard nga panang birbirog iti anak na. Nakita dati biktima iti Sandbag iti lugar o sibed iti lugar nga dati nakitan nga nakabakled datoy ubing Idol Joan inwide da pa iti CPR ta dati biktima ng awanatan ni Trepay iti Bangi District Hospital ngini deklaral datoy nga dead na ibal manipot iti attending physician. So iti agdama Idol Joan naladingit ti adwa pamilya gaputi panakatay iti talong ubing umuna ijabado agkabsat agto ti siyang kempito iti itong ijaburgos agto ti siyang malalaki nalmesmet iti baybay iti barangay Ubon Burgos Ilocos Norte. Nagpalagip panen iti PNP kaya iti naganak nga masabog nga bantayan ng itanak no kastoy nga mapandagidigos uno rumor iti pagtingan tapamaliklikan iti kastoy nga pasamak. Iti sabali pa nga bangir, adamit pinapasamak nga pambaltog iti Laing Rabi, iti Barangay Bungon, Batag, Ilocos sa Norte. Ti inisyal investigasyon, ti inisyal informasyon nga naman tayo, ti lalaki kahit napaltugan, nga ba't itugaw iti mismo nga silag iti establishmento, nga dati kahit netry iti hospital, nga stable maten iti kasaad na. So damdama, Idol Joan, amon dito detalye na nga butang petisimang patatang na nayung informasyon seknan iti napasama ka pamaltog iti Laing Rabi iti Barangay Buyon Bungon Batak Ilocos Norte. Damag pa lang manipot ti PNP Idol Telisalitio Tatak Aremen. Idol Dennis, dagitoy menor de edad ket nangasawan binaybayan dagiti naganakda. Well, Jeff Bato Ilocos Norte segon ti ina dati biktima ket rimuar dagiti anak tang napanagpatpatudo napanagdigdigos iti todo iti kuang ket napandumeten iti taltalon ala iti sanja medyo meten iti panakalmas ta iti creek dati waig Idol Joan siguro ang napuputan ti mother da nga napanagdigos dagiti duang ubing kastamat ijay Burgos Ilocos Norte kadua ti amana ngem hanan dadlaw nga nagtuturungan dato yung anak na tempang na nag-awidan di pare at siniglayang 1 kilometer lang ti katayo na idi nag-awid awan idi agsubli di baybay awan iso nga nagkidaw ti tulong ti Coast Guard iti panakabirok dato yung biktima kit nakita iti seabed dato yung baybay nga jebatan dal masgayamen dato yung siyang titaw na ngobing lalaki Idol Joan. Halos agkakaedad da Idol Dennis. Uang nga so nga naladingit talaga kita minors ket natagalatan nga awanti nakasipsipot kadakwada Idol Joan. Kaya condolence ti pamilya apo dagiti Pimusay. Go ahead Idol Dennis. Uang nga isot gaga po na pagpalagdat at PNP nga masapul nga tay bantayan dagiti anak nga minors sa kastag malikligan iti kastoy nga pasamak. Damag pelang manipod ti PNP Idol Dennis Alitio Tatak Aremen. IFM News. IFM News. IFM News. Police report.